Praise the Lord. Good morning, sob ke bi. Jisu Krista salam ani di ase sob manu ke, family members khan ke. Yate moi ketia sai kena jai, moi aji apni khan logot sharing kuribole mon thaka toh Acts pra kobole mon ase. Yate Acts chapter 9 te pra sabo. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yate moikhan ketia sai kena jai, yate moikhan saishe koile Acts chapter 9 te ketia puri kena sabo. Etu Acts chapter 9 to verse 1 pra loi kena last tak purishe koile, verse 31 tak purishe koile, moikhan pra yate sai kena etu ketia jabo, Saul laga kahani huni pabo de. Aru Saul toh the conversion of Saul. Saul kenika Isor ke log paise, kenika Isor ke encounter hoise, aru tai la life te kenika miracle dangor hoise, etu laga moikhan yate dikhi pabo. Etu karne yate ketia sai kena jabo, yate sai kena jaishe koile etu Acts chapter 9 verse 1 pra loi kena puri kena jaishe koile apni khan bhal pra tate dikhi pabo. Etu karne moi sob toh nopuribo, aru sob toh moi etu apni khan ke explanation nokuribo, hoile bi some points apni khan logote ani kena moi kotha kuribole mon ase. So yate ketia sai na jai, aji moikhan bi life purana la charishe, purana life chari kena moikhan notun ase koina ketia moikhan baptisma loi ase, etu time te moi bi Isor logote mori ase de, enika. Aru ketia pani pra uthi ase, moi bi Isor logot notun hoise koina laga sign ase koise. Etu nishina aru Corinth te bi kuri ase, Corinth te bi koina ase. Second Corinthians chapter 5 verse 17 te koise, "If anyone is in Christ, he is a new creation, all things have passed away." Etu nishina aji moikhan sai kena jaishe koile, notun ase koi, notun hoise koi, baptism bi loise, church bi jai, Bible bi puri, prarthana bi kuri, hoile bi moikhan bishi manu nijor laga purana life te he thaki ase, purana bhabana te he thaki ase, purana kotha he koi ase, purana kahani he huni ase, purana rasta te he berai ase de. Etu karne etu khan enika thaka tak toh moikhan Isor osor te punchibole karne aru Pavitra Atma ahina kam kuribole karne etu olop diktar hobo niki, olop tan hoi jabo niki, enika moi feel kure. So, ami la morom biswasi manu khan ke moi etu kobole mon ase, leaders khan ke bi kobole mon ase. Hallelujah. Aji apni leadership te ase, aji apni ekta reverend, ekta pastor, ekta director ase, nohole mane ekta apni doctor ekta ase, apni ekdam diligent, well qualified ekta hobole pare de. Hoile bi unless and until you obey the word of God, olop diktar hobo de, jana pra nohobo de. Apni theology puri kena etu sob jana pra nohobo de. But you have and you must be born again. Apni born again hobo lage de, born again hobo lage, notun janam hobo lage de. Without the born again, Romans 8:9 koise toh, Isor laga atma nathakile etu Isor laga nohoi koise toh. Apni Christian hobo pare, leader bhal hobo pare na, nohole mane apni ekdum gyani manu bi hobo pare, whatever and who maybe you are, but the Spirit of God apni logot nathakile, apni born again hua nai koile, Isor la kingdom te jabole naparibo koina ase de. Etu bishi bhabana kuribo laga high time ase de, bisaribo laga time ase de. Apni repent bi hobo lage ase de, repent hobo lage. Ama khan sob repent hobo lage de. Ki pra ama khan repent hua nai? Kile koile moikhan ketia sai na jai, manu bishi koi, puisa toh na, bishi manu khan koi de, biswasi manu khan pra koi toh, puisa toh Satan ase, Satan ase koise. Ami koi puisa Satan nohoi. Lagi. Hoile bi kun manu pra moi puisa kheta nohoi, puisa bishi nipilai, nibirai, moi toh puisa nibisare koi, etu manu toh misa manu ase. Kile sob ke puisa lage. Aji hosa kotha manu bishi hunibole mon nai. Hosa toh hoile tita ase, correction toh bi tita ase. Bhal koise koile sabole mon nai, kotha bi kuribole mon nai, suku tera pra sabo, eku te bi halibole mon nai. Enika philai dia laga bishi log pai de, aru bishi log paise de life te. Etu karne ketia apni hosa Isor laga manu ase koi, ketia apni Isor kotha hune, ketia apni born again hoi, apni pra Isor kotha koa te he kam kuribo. Isor kotha te ki koi etu kuribo, partiality nathakibo. Apni la life bi mangso te nibirabo. Hoile bi atma laga Isor la kotha te ki ase, Isor la law te he apni, truth te he apni thakibo. Etu ke he ama khan hosa Christian toh koi. Bible kotha mana ke he asol Christian koi. Bible kotha te likhi thaka kura ke he asol Christian koi de. Ama khan Khali naam para Christian hoile heaven napunchibo. Yes, aman church jabo lage, prayer home bi jabo lage, prarthana bi kuribo, fasting bi lobo lage de. But khali etu para he enough nohoi de. Hoile bi apni Isor la kotha te thake na nathake, Isor koa mane na namane, Isor la kotha hune na nuhune, etu ase de. We have to obey the word of God. Etu koise to. Bible bi etu koise, Jesus para bi, kun moi la baba la kotha mane, takhan te sorgo te jabo koise de. Etu karne eni nathakibi, repent hobi de. Leaders khan bi repent kuribo lage, reverend bi repent hobo lage, doctor bi repent hobo lage, pastor bi repent hobo lage, pastor bi repent hobo, director bi repent hobo lage, director bi repent hobo lage. Biswasi manu, believers khan, church member khan bi repent hobo lage, leaders khan bi repent hobo lage de. Etia tak moikhan Christian ase koina he thakise koile na, ekdin Isor para apni aru moi kun ase nichina hoi jabo. Etu karne ahibi, nijor ke bisaribi. Ekta missionary para koise, ketia tai Bible pore, Isor moi ke apni dikhi, moi la pap he dikhibole dibi, moi la letera he dikhibole dibi, kun ke bi dikhibole dibi, eneka prarthana kore de. Aji apni aru moi bi etu prarthana kuri ase na kura nai? Keneka ase? Opor la sundor para nohobo, opor te dangor dangor kam kurina dikha para nohobo de. Isor apni la mon sai ase de. And God knows everything, even the hidden things in your heart, in your mind. Polabo naparibo de Isor la osor para. Isor logot chalak kuribo naparibo, Isor logot politics khelibo naparibo de. Isor logote moikhan dhamali kuribo naparibo de. Isor logote, Isor toh morom ase de, tai grace de de. Hoilebi Isor ke dhamali kurise koile na, nijor he jokhom hobo de. Isor logote khela khan toh nijor he jokhom hobo de. Etu karne hushiar kuribi de koina, moi etu khata para aji Isor para time dia para, Jisu Krista naam te moi etu kotha ani ase. Etu kotha huna khan jodi etu koa time te apni khan khushi napala thakile, Isor naam te maaf kuri dibi de. Aru jodi hosa ase, etu lobo lage, hobo lage ena koile, ama khan sob karne bi benefit ekta hobo. Aru moikhan bi Isor ke aru bishi bisaribo de. Isor la osor te, Jesus la osor te bishi close jabo de. Tai la kingdom la osor te close jabo de koina, Jisu Krista la naam te moi etu sharing kuri ase. Thank you. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Last te moi prarthana kuribo. Isor, aji kiman jon para etu saise, kiman jon etu hunise, tai khan la life te apni para notun kam kuribi de. Tai khan la jiban te change ekta ahibole dibi de. And Lord, apni laga naam mahima hobole dibi. And apni laga, oh, glory hobole dibi de koina, Jisu Krista naam te prarthana kuri dia ase. Amen. Amen.